Good morning. Apay taro payo kasla naabak. Ay, nangabak, naabak. Datayo, nangruna ka datayo nga Pilipino, kangrunaan na datayo nga Ilocano. No day tay dandanin agbugsot, dayjay nanang, tatang, wenno apong. Usually, mapaayaban dagiti anak, mabingay ti tawid, no adda matawid. Si kakulasa, tibagim, manipod jay waig, aging gadjay bato nga dakkel, aging gadjay dakkel nga mangga, kende jay nyog, asya nya tinnudo. Si katorkwato, dahito yung matibagim di talon, ijay bagwasa nga ugoy, iso ti tawid mo. Dahito yung nagsaadan ti balay, kukwanto jay inuod dyan. Datayo, nahilig tayo na jay tawtawid. Nakapatpatag titawid ka na tayo. Idi kuan, diyak nga eksperto gamin dato niya nga tawon idi. Di mat idi ka traditional landmark kung nada ito dudalaeng. Mabalinan tawidam na diya ang ganat tong palbiagmon. Di kuan nagbaliw tilintag, masapol ang mapapilan amin nga dagdaga. Kada jiti salsaludsudan may ayan may area may taga Santa Catalina, taga Bigan, taga kote ay akin dagdaga kadagaji dagdaga ngem di da pay nakitkita. Tay so dagarod tinakaadal ije idi ni naganan da amin ang kinita dan no sinotean nga nakanagan umayda ni adda mo papeldan. Kaawam maaramidan tayo tay so motilintegan ta ori bagbagami da kamit nang banbantay daytoy nang trabaho aging gana di ununana awan mabalin mon ta papelen ti labanan. Kay suday dya, usually kanya tayo, tawid, mabingay-bingay ti tawid, no kumati kwa tayo tatan ka hamad nga tawid, last will and testament, kunatay kumanya. Kadagiti sa bali nga puli, awan bibiyang dati kasta. Ilako da pa balay da sakbay da nga lumakikin bumakit, makaamu mo da anak da nga agbiya. Da tayo, tawida, maging gana ti manong nga henerasyon, tawid. Dapay may sa nga, no daduma ka, agmin matay ya tatang, isula ko man naudin niya. Agaawid da amin nagadi anak. Handa nga mapan makiminatay. Kapanda agbibingay titawid. Hanga di mapan makiminatay. La agbibingay da titawid. Apo, iya sangwanan tilungon. Aga apada nga agkakabsat. Bagay, kinukunanan nga bagay. Awanan. No, agungar la ko matanatay ka, pakulan na kayon. Daya tawid nakapigpig sa titawid kanya tayo. Ori dagiti simsimbaan. Ado dagiti chapels kada nagyan ti simsimbaan tayo. Indunar dagiti lulula. Idunar da iti simbaan. Kalpasan nga na idunar oray dekada nga naus-usar. Addan tulat ta kapututan nga tumanor nga naagagum. Bagi ni apong ko natadadtoy ti papel minay. Adalat takas jay. Adalat ta tumanor akapututan nga naagagom nga uray kabsat na ilaksid nagapulang data. Nya ka dagitan ay nga sansan ni kuan. Nya ka dagitan ay nga pagaapaanen nga umagaw ka ijay kukati akin kukukuan. Ala. Kunak nga rodeng ka adda may nga nagpakaliti pasusop amoy gi pasusop detay da kami ayan mi impalpal kulukulam di daga ikam ti host na iso pagpakon no tam ti danom. Kaya jay tambak na tinagtadiran data nga kulukol. Ay jay kaabay na ni umalis jay tambak aging mga kukunan di. Kaya so nagpakanya kagamin ores ang nga pergis nga dagan no datayo ay sos apo agkakabsat agkakasinsin agkakabagyan may sa agkakaaruba no mabalbalin Diyos ko mapisi tanyog. Bagay siya tinagmula pisi pagkapatin yun man tanyog. Kaya tawid. Amo yun ni Apo Jesus, dito ebanghelyo tayo. Sinakulo, kahit nga sa nagkararag da di grupo da. Idi, kunan ni Apo Jesus kanya da, di last supper, ti pangyawatak tinsaw-saw ko at tinapay ko na di may isang ebanghelista niya. Di may isang kunana, no sinno ti kagiddan ko amang isaw-saw, isunto manglipot kanyak. Idi na ibagan ni Apo Jesus and dayjayan, ije kunana di ebanghelyo tanya, simrek ti demonyon, pimanawon ije sinakulo, dayjay ti nagbilinan ni Apo Jesus. Kakunana, edi imbaga na dyayan, imbaga ng tilaswil na.
Haan na mga imbaga nga, sika Pedro, bagim ti Jerusalem, sika bagim ti Ehipto, haan na mga imbaga nga daga dayjay. Anya ti kunana, daytoy ti bilin ko kada kayo at dabaro abilin. Anya dayjay bilin. Agiin nayat kayo. Haan na nga imbaga ti material things. Tibilin na kadakwada, agiin nayat kayo, kas ti panagayat ko kada kayo. Dayjay ti nagbatad nga bilin ni Apo Isos kadagiti adalan na. Dahil tinaglatak nga imbaga na. Kasiguro kanya tayo mat, datayo nga Pilipino, siguro na tibilin di matay ka, di jay. Ilanay, mataya kon, aywanan nyo taadiyo, agsisin nakit kayo, agsisin naranay kayo, bilinan nyo, dagiti kapututan nyo, nga handan to nga agaapag aputisan ni kwa, agkay sakay, nagmayat ko masiguro no, kas jati ibagatin na matay kanya tayo niya. Ti karo na gamin kabagim dato, itaging gadta, handan to kapututan nga nang naging cross, kasinsin agririr, nagalas, nagmadi nga kitaan. Kaday ti bilin ni Apo Isos, sakbay nga mailansan, maparigatan, binilin nan, agiin nayat kayo. Kaya kumamot ipabalon tayo kadagiti anak, agsisin naranay kayo, agtitinulong kayo, agre-respeto kayo, agpipinakumbaba tayo. Ti sigurado ang ano, dahil bagim ko na, ako ni imay katayang ko, akatang sitak, kukwak garo, di siya bagan apong. Iso nga na, agbaliw nga taday jay. As jay kanya tayo. Ngam amuyo kakabsat, haan laeng nga dahi nga bilin ni Apo Isus ti kadakkelan nga tawid tayo. Ti jay panglukat nga kararag tayo kunana. Ti tawiden tayo nga agnanayon. Anya dahi jay. Nakatawid tayo magkat kini Apo Diyos. Adda magkatawid tayo kingkuan akang runaan. Anya dahi toy. Dahi ti bagi kandara na. Nairanod tayo, iti bagina, idinabunyagan tayon, karaman ka ti bagina, tawid mo daytan nga agnanayon. Nga isuntumat laeng ti alaem para mausar king ka, nga manggunod ti biag nga agnanayon. Daytoy nga dara ti panagsakripisyo kin ayat na ipatawid kanya tayo. Na imaldit kanya tayo daytoy, daytoy bagi kin dara na. Ti dara na, ti kinapakumbaba, ti dara ti panagserbi, dara ti panangisakit kin ni kabsat, dara ti panangalangon kin kabsat, uray pay agkamali, allangunem. Dayta ti tawid nga kangrunaan, nga haan Apolos a masukatan. Datayo mo no daduma ka, you sacrifice your relationship, you sacrifice your brothers or your sisters, uray pa'y kabagyam, no daduma agkabsat pa'y, isakripisyong laeng, gapulaeng ti material ting, narabaw apamati. Nakapoy apamati. Dagiti nasansanto nga tattao, pagan ano dati material ting, ti kang runaan nga tawtawidan da, di pan nakapasanto datap no magunod dan to ti biag nga agnanayon. Tadagita dagdaga ka agpukaw met, dayta adal mo, ikarkarit mo ka, agretire kan tumat. Dayta sirib mo, awan tumat. Dayta kwartam, dayta bankbook mo. Di ka pala igasto. Mabrok to. Maawan to. Hanga dagiti titawiden nga kangrunaan. Nasayaat ano, sakit tayo nga ron nga Pilipino, nga no dayta addasan ni Kwam ka, tapno na pinpintas tumat ti masabahayan na, kuna, adda pagrubwatan na, kuna tayo. Ngam dagita puraw, adda yan. No nag-18 kan, inlako ni nanang kintatang mo di balaydan, ag-enjoy dan, inton lumakay kun bumakitan, napandan to di ayun ti home care. Awan matawid, narigat. Kada tayo magamin, isusip-siputam. Di mo lamatay ni Apo nga, nala, tamaalat di bingay ko, nala. Gaputa high bloodan, pakanam latataban, tapno matayan, tapno maalam, ingkari na nga ron tabingay mo. Matay ko man ni Ama nga, tapno ba, anyagang ginaman naging bubuko din. Diya ko na ako nangahang ka na pan nakiminatay, makipagladingit, di tatang uno nanang mo, nululong mo, apang ka lang nakibingay, titawindan niya nga kinaman naging bubuko din. Kung kakabsat ti kang runaan nga tawid, nga naawat tayo, da tayo a Kristiyano, iso tinatawid tayo, na iraman tayo ti bagina. Ti dara na, ti panagsakripisyo. Daytoy nga galad, daytoy nga kinasanto, daytoy ti kang runaan nga naawat tayo. Iso nga naggasat tayo, apay-pay lang at tarigagayam de tatawid, mapukaw tumat.
Apaya nga pakiapaam pay la data nga sanikwa, kaagpukaw tumet, kanagsaya at nga pampanunutan. Wow, adda kanya kung tikang runaan nga tawid ko, na iramanak iti bagi ni Kristo, na iramanak iti dara na. Haang kung tumapukaw daytoy nga biyag nga agnanayon. Daytoy ti tartari gagayak nga makikadwan tukin kuha na nga pudpudno nga bagi kendara ni Kristo. Iso nga nagasat tayo, kung natayo tatay, nagasat tayo at tao, nakaraman tayo. Iti bagi kendara ni Kristo, nagasat tayo, takukuan na tayo, dahi tati kang runaan atawid tayo. Mapukaw nga tamo dahi nga tawid, at da nga makaala nga sa bali. Awan makaala sa bali. Mabalin nga mapukaw. Anya po kapukawan na dayta nga bagi kendara ni Kristo, no nagbasol ka intentionally, nang runa no nadagsen, haam mo kayat nga pagbabawyan tangsit. Mapukaw dayta atawid. Numan pa'y manangaasi ti Diyos ko na tayo, tatingarod kalidad ni Apo Diyos kaasi, so garod nga tinagan na kaasi kunada, kunan Santo Papa. Asi ti kay numan pa'y manangaasi ngam no natangsit ka nga haan nga agbabawi ay anja kamo agsaltek data nga asi. Iso nga daytoy nga tawid tayo protektaram, alwadam. Daytoy nga tawid tayo isakit mo, ipangpangruna. Daytoy nga natawid tayo nga bagi kendara na nga nakairamanan tayo. Iso ko mati agar aranaar, kadakkelan nga sanikwa, kabilegan asanikwa. Kada kita sansanikwa tayo nga pagkarkarit tayo dito, temporary na gito. Isuna ti kang runaan asanikwa tayo, ay kanagsaya at adato nga tawid nga ron.